Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫак ҫынсемшӗн ҫемье яланах пурнӑҫ тыткӑчи пулнӑ. Юрату тата пӗр-пӗрне шанни вӗсене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, ачисене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме пулӑшнӑ. Паян республикӑри кӑтартуллӑ мӑшӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Правительство ҫуртне тӗрлӗ районта пурӑнакан 11 ҫемьене чӗннӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче ҫемье ҫынна пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ. Вӑл тавракурӑма, кӑмӑл-туйӑма тата ӑс-хакӑла палӑртать. Тӑван ҫӗршыва юратма, йӑла-йӗркене хисеплеме те чи малтанах аттепе анне хӑнӑхтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑвашсем ҫемьене мӗн авалтанах мала хунине каларӗ. Ҫакна хӑйӗн халалӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев та палӑртнӑ. Паян пухӑннисенчен уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем хӑйсен чӗре ӑшшине, чун-чӗрин ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк та пархатарлӑ ҫемьесене пула пирӗн Чӑваш Ен малалла ҫирӗппӗн аталанса пырать. Пирӗн мӑн асаттемӗрсем ӑҫта юрату, унта ҫутӑ тенӗ. Чӑнласах та, ӑҫта юрату, килӗшӳ пур, унта тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫак ҫемьесемшӗн паян нихҫан асран тухми кун. Роза Шевревипе Михаил Юхмана акӑ чӑвашсем те, ытти халӑхсем те ҫыравҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Паян та Роза Ивановнӑн чунӗнче ҫӗнӗ сӑвӑ йӗркисем ҫуралнӑ. Чӑн юрату, телей пире вӑл панӑ. Ҫемье сӑмах, сӑваплӑ халӑхра. Паян чыслакансем хушшинче Шупашкарта пурӑнакан Земляковсем те пур. Вӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче паллашнӑ. Александр Егорович ун чухне шкулта завучра ӗҫленӗ. Ҫамрӑк Валентина вара практикӑна килнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӗсем иккӗш пӗрле республикӑри, Тутарстанри чылай шкулта ӗҫленӗ. Яланах пӗр-пӗрне итлеме пӗлмелле теҫҫӗ вӗсем. Ку шухӑшпа ыттисем те килӗшеҫҫӗ. Вӑл атя ҫапла тӑватпӑр, тумалла-тӑр ҫав тесе шутлап та вара тӑватпӑр ҫавӑн пек. Кил пурнӑҫӗ нумайшӗ хӗрарӑмран килет. Вот эпир 52 ҫул пурӑнатпӑр. Пӗрре те вӑрҫӑшман тесен те юрать. Ҫав тери килӗшӳллӗ, ҫав тери пӗрне-пӗри пӑхса, пӗрне-пӗри упраса пурӑнатпӑр. Пӗр-пӗринчен иртместпӗр, пӗр-пӗрне итлетпӗр. Ҫамрӑксем итлесшӗн мар, хӑйсем мала тухасшӑн пирӗн. Улатӑрта пурӑнакан Савенковсем те Ашшӗ-амӑш мухтавӗ ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсем 20 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ, сакӑр ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Андрей Николаевич палӑртнӑ тӑрӑх, ҫемье ҫавӑрнӑ чухне хӑвӑн иккӗмӗш ҫуррине шырамалла мар, пӗрле пурӑнса мӑшӑрӑн иккӗмӗш ҫурри пулма тӑрӑшмалла. Ун чухне ҫеҫ ҫемье ҫирӗп пулать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Александр Петров.